alimtumul ladzina i'tadaw minkum, majeppu pada muisseng tu mennang wawang iya pada talliwe-liwe, talliwe-liwe pangkaukenna. Minkum, pole ri tu mennang, pole ri tu mennang, fissabti, ri essona Sattue, fissabti, ri essona Sattue. Faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Aga kipodanni mennang makkeda? Ya, aga kipodanni mennang makkeda? Kunu qiradatan khasi'in. Pada engkako mancaji ceba. Ya, pada engkako tu mennang mancaji ceba. Khasi'in, ri gaukamu pada makkuna. Pada engkako tu mennang kunu qiradatan khasi'in, pada mancaji ceba, khasi'in, ri gaukamu pada makkuna. Faja'alnaha nakalan lima baina yadayha. Aga kipancaji ri ero pappaggerri, pappaccita, ya, pappaggerri. Faja'alnaha nakalan lima baina yadayha. Aga kipancaji ri ero pappaggerri ri to engkae ri wettuero. Wa ma khalfaha, nennia engkae ri munrinna. Wa mau'izatan lil muttaqin, nennia kipancaji ku mennang pangaja ri tau takwae. Wa mau'izatan lil muttaqin, nennia kipancaji toi pangaja lil muttaqin, ri tau takwae. Ya. Jadi di dalam ayat ini Allah berikan informasi kepada kita semua bahwa iyaro umma'na Nabi Musa talliwe-liwero, pura disijanci, ada perjanjian dengan Nabi Musa, kemudian dipodassi makkeda, iko essona Sattu, aja gaga messu, aja gaga. Aja gaga majjama-jama lino, semuanya berkumpul beribadah. Ya, pada ini dari essona Jumat. Essona Jumat, musti lao ki majjuma. De' wedding de'. Ya, pada Nabi Musa. Jadi hari kebesarannya Nabi Musa essona Sattu. Aja gaga messu. Naekiya talliwe-liwe siattoro. Iyaro baliwe narekko essona Sattu, maka gaga bali Sattui. Ya, iko essona Jumat, pura bali. Iko essona Sattu, maka bali. Gangkanna suci-suci. Ada yang itu bali, essona Sattui. Aja dulu. Aja dulu Sattu. Gangkanna, de' gaga Sattu. Gangkanna turung ri paccarana Puang Allah Ta'ala, sininna iyaro de' nalo massatturo, de' nalo makkasiwiang essona Sattu, maka leipatabbale manengngi tappana. Pada mancaji tau, mancaji aga bale? Mancaji ceba. Ya, mancaji ceba. Ya, pada ceba tappana. Make karta. Ya. Iko mancaji ceba tauwe, make karta tappana. Ya, okko biasa isi cocok. Ya. Jadi, magi pancaji makkaro, iyane, pura palettuki makkeda jolo narekko madosa tauwe, tappasilalona je. Tappasilalona. Pokokna, iko engka laranganna Puang Allah Ta'ala, naluta-luta tauwe jolo, tappasilalona le cara. Ya, ya cara. Ya, aku jadi mana kita, masalahnya ya, dia kesempatan. Ya, pada lima kata dia nanti matu, ya, seandainya mapparo jolo, maka niki kita dalam lima, lepancaji dia mancaji ceba. Mega nakapa mancaji ceba. Nah, ya, obrigado itu Pak Juma. Ya, alat kita para Musa. Iya, perlu doang tadi, perlu doang nak ada yang kasih Pak dia. Aja tappasilalona tacara. Ada yang kesempatan yolo toba. Ada kesempatan. Naika tapahangi, tapahangi. Ri sese tapurangi laketta. Siapa tahu kamu laketta makkuttu lo majjuma, engka bali bola makkuttu lo majjuma, tapudangi. Maka nigi engka selleng, wekka tellu sitolo-tolo dalam majjuma, maka itu tanda-tanda orang munafik. Iyana matu to munafik ro, okko burina ranaka monro. Ya, naseng Puang Allah Ta'ala. Ya. Oleh karena itulah, mancaji pangaja naseng Puang Allah Ta'ala koe, bagi ya nai, mancaji pangaja, ikkamani, ikkamani mancaji pangaja. Maka dia pura dulu kejadian, to talliwe-liwe le cala. Ya, le cala silolona. Ya, mancaji pangaja, sarekkoammengngi, angkaki pada mainge, ya, pada mainge. Maka nigi-nigi to malanggar, cepat atau lambat akan menemukan balasannya. Narekko pada tania ko lino, pasti naita pammalena. Ya, narekko pada Musa silolona, ini pada kita pasti ada balasannya. Engka pammalena.